Mara dadi anak sugih, sepengné sing dadi colek. Yén jelema lengan lamun sakan wantil itu bangus misi kéné to. Bangus sing itu. Ci jarang sodong abo ciné nu. Yén tawang cang ka kauk nang godéng, kadang mapayas bondrés, cang daripada payas kéné. Kadang mapayas bondrés, cang daripada misi bekabut terus sumping cang kéné. Kanan kiri. Kénkén cara ulungan buah gatep ya, Cai. Kéné bawa sing lain madung bolon boy. Uruk berangkat arah emang. Waduh. Aget umah boy. Deloné kena ban ajak nguruk berangkat cara ulung as ban abuh ai. Sing ajak telu ajak pat. Aduh. Cok. Bang gitu mara kang. Gumi mau membuka merdeka corona. Ini pasisan-sisan veteran corona ini. Benan tuturin sing cucu wae. Sing sesai ada gumi kekéné, yén kal ngadén gumi kekéné. Duh. Cuk, cuk. Duh. Duh. Tepuk tangan. Kéné suba harus semangat. Menyambut sudah dibuka di madan PPKM level 2 makin. Wus level 4, level 3, mangkin sampun level 2. Corona cara dagang mi Kober corona. Misi level-level nih, Bro. Yén pidan adané PSBB. Jani PPKM. Misi melevel. Suud PPKM apa ya kal ngenah nih. Bes liu himbauan, bedak ngamah himbauan ya aku dibikin. Ngarna kidang kinelawarané ngindang landarian samat saking tawang. Mitor-mitor panglayané. Ajak, ajak polon, polon pang sing ngamah ruku ke gaé. Urin mau masker sih. Pang sing pocol, bes cok ngalih tukang tenang. Lah kati yén sing kéné cok ngalih tukang tenang, dibunuh terus ada tukang tenang. Mih, Déwa Ratu. Kan ada sing tawang kan lagi nol tukang tenang. Aduh. Saya ajak pulas bulan itu. Kau ingat itu tukang itu kan sanur itu malah itu. Nah, ini tawang itu kan tuh. Sanur kan kayak ini. Kau bayar, Pak. Saya belak-belak jet polon. Roh. Diubut kan ide kecak aing, ngas kecak. Ini gitu kalau ajak kecak. Bagus. Kecaknya. Bikin lain dong. Wéh. Wéh, lemah nih, lemah. Ini marah gedé kan. Pakai itu. Sekoneng aé. Ini apa mental-mental kuat. Generasi penerus Unutan. Ih, sampun. Cek. Cek, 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 cek. Ada yang ngecek cicing kalau ada. Roh. Ijo aliang tiang sai. Jagat tiang dini dibunuh tangkeh. Yén ajak nedun ning Ida Batara mimih Déwa Ratu. Tiang sing lak orang dua kali sampun tiang anyah niki. Ring masa corona sampun dua kali. Hébat jagat guru ini, tepuk tangan pun. Selalu yang terdepan yén sampun lakar ngiring Ida Batara napak pertiwi. Niki sampun bukti sinergi antara prajuru dinas adat lan krama sareng sami mamargi becik. Sangkaning kéngkén ja ada gegodan. Né patut margiang, margiang. Prokés, koné jani pang ketat mamargi prokés. Tedun Ida Batara napak pertiwi masih mamargi. Sangkaning né seni budaya laga né jani dini dijaga. Pang sing sangkaning ané sidong-sidong, né bakat kutang ané luwih né sing kenceng. Yén raosang penyakit uli pidan suba ada penyakit. Yén mau nak ngomong sing ada jadi ulian kantih, kan berita. Onyang orang di sosmed. Ngayah lale sidang niki ring Pura Dalem Gedé. Jeg saja gedé. Ini siligah. Ban gedé ya pura waé, ban gedé ini. Ngejah aing joh. Sing dadi pang ngejang WC. Mimih Déwa Ratu. Saja nak nyunjung kesucian pura, mapan di Sri Mandala sing ada pelinggih WC. Joh ngejang WC jani di luar ngetek sampun. Iban bin mani panah ulang-ulang dadi terus ngecah, kita pateng joh, cah, cah. Kalau nang WC canggih. Canggih WC. Pintu sampun pintu otomatis. Tiang lah sing matur tiang megaé di hotél terkenal apa ni. Tumén jani nepung pintu otomatis ke ditu. Baru pas tiang pintu ketabrak otomatis langsung kreot. Basang tiang sakit, kénkén carané. Terpaksa batis sangon tiang ngegas. Maro pintu to, maro pintu. Yén tiang ngencah itu pasti gedé. Apa buin sugra tiang meju ditu nyapura ping papat niki. Kerané 2 méter teka. Tiang berpikir, né keran apa sawar? Misi lantas bak jeding warna merah. Sing misi yéh. Coba ida dané pikir, ida dané masakit basang. Kan mendadak, nika ten dados tunggal. Nika penyakit paling tengah. Kéné nunah, coba pikir. Tinggal di celana matongkos. Nyongkol lantas di kloset itu. Maro iwah sing jeding sing sih. Ngitung pengkeran 2 méter, tekah coba mikir mangkin nika. Tuh, sing maro kerané. Ampun, ten ngitung peng toyané. Coba itung peng puter toyané. Sempiar ulungé. Nah, sing di jeding ulung yéh, sempiar ke sisi lakuné yéh. Coba pikir nyongkok di samping jeding, idup yéh, dong sing iraga kanu sama yéh. Roh. Kéwala demen masih jejak boleh ngayah iki ban bawa niki daging umah tiang. Mapisaga aja ida Betara Sesut yang di dalam niki-niki tiang. Agat mangkin pun margi nika memelan. Idan kedan panas sekarang tiang. Mungkin nak meluan pura dalem. Ini panas nih kok. Mangkin sampun nggih wiang corona, ja tiang ngubuh tanah sing idang, masih kanggoang adep aro kan kita. Pura-pura angin belat, kita pandang panas adep ya aro kan kenyang, nah, nggak percaya masih yo. Aduh. Ulian corona mabating idup tiang. Dan tiang megaé di hotél ngelemah peteng sira ida dané ten uning niki. Megaé di tamu lemah peteng sing nawang jam. Sing taén ngoyong jumah kal ngenel madadi turis. Ngelemah lemah peteng uyut kurang tiangé. Sing taén ngelik jumah kula niku. Nyakan kurang tiang 10 kilo, buka 10 kilo, nu kapeteng kénkén iba taén ngelik jumah. Bo lantas kéto, corona lantas majedot jani. Sing bo taén megaé. Duang tiban tiang PHK, bo tiang pura beng banget. Dumugi terus punutang mrasidang makarya tegap-tegap kéné. Ya alih ja pergi nopo saya. Nah, ulah masih bedih. Kurang kénkén nih. Jalér baru. Kang ayah jalér wéh. Mara balen makeup punya expired. Meli 350 jani. Murah memang 350 ya. Nah, meli bos inventor sesari 1 juta. Nah, kan kari malih. Malih 650, nah, udah ngejam beli sate kambing di kiring lot Pertamina. Ya harus memargi nih kok. Wénten sari, kan wénten buah. Iya. Sekali harus wénten sari, wénten buah, wénten lalap, nah, kénten. Lo nyit sepet, orang jemaah, sesari be, otonya jemaah itu, orang yang mainnya, gitu. Nah, pada-pada mayadnya dia, masih mayadnya itu dah. Ini ngatur masih mayadnya. Iya. Yin kari pakai mikir dan ikhlas mayadnya. Mulai bos, ulah, mulai kita nang niki nyicil tiang niki kari baru niki. Jagatnya anu karpet nih saudara, ke dalam niki baru, gagat di dalam niki. Bodas cerai tiang jakuran tiang. Menggeget sing membiayai ngelakuran konsumtif. Baju kebaya kan di 1 juta. Kemudian pin bubung emas pin 1 gram. Berosa, berosa, mun ceng gedé ni. Kemudian pin sandal pin 750. Biaya ke salon pin 550. Jadi corona lantas saya cicing sing amah atau mudah. Das cerai tiang jakuran tiang, orang acedo ya matane bakal. Acedo ya matane bakal. Seken nih kok. Gara-gara mau balik sinetron ku menangis nih kok. Aduh. Kok uli jam 6, jam 6 polone nyebak. Mimi deh, aduh. Kéwala niki angin sesuluh. Nyén ngadén gumi kal ngoyong cara jani. Tiang nganten 1 juta lah, jadi menyesal tiang seumur hidup. Aduh. Ero kang jani nukat payah utang né. 3 juta, 3 juta, juang. Kalau sing maan gaji, oh. Niki angin sesuluh. Nyén ngadén gumi kal kéné. Nyén ngadén pariwisata kal stop, cara isen wénten nak ngadén. Sangkané yén sampun Ida Betara sané berkehendak, apapun bisa terjadi, kita tepuk tangan, tepuk boleh bisa. Bang ten suwé, tiang niki ngemel-mel, tiang ngelah, adi madan tut kartalo. Duh. Lemo klikis, Dut. Dut. Dut, kartalo adin beli cai, Dut. Nih, toh mudah. Jelema mau lakak nang di gunung, nggih, nah. Tak, tak, tok, tok, pakai miwak, ro ngerti kan, mik. Tahu tak? Eriang dewek, cai, Dut. Yén ceker, ceker diwang. Nyén ceker, ceker diwang, tuh gitu, Tut. Né, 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 nyaman, cai né beli, beli dini né, Tut. Mungkin maksud si Numa Sugih itu. Mula saja cara gegending cai né beli, mula ané bagus. Bagus, mula saja beli. Bagus, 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 bagus. Adung saja kegending cai, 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 laut satu. Ya. Ya, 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 ya. Sesak, sesak, sini tuh. Pas bab niki panitia dini. Maksud ci kan? Udah cang selid dah mai. Maksud ci, eh? Jam 6 cang bedini. Jam 6 ci bedini? Ah. Bola lantas gitu? Itu cang nyongkok. Itu ci nyongkok, udah cang nyongkok itu. Nyongkok negak. Negak. Itu cang negak. Bola lantas gitu? Ya, ben pragina né gitu kena cang. Wong ya kar calon arang né gitu. Nak sing nawang, cang pun sing ngerti. Lho, pemarek ke dini cang baba kopi. Waduh, nang kembang kopi. Ada kembang kopi. Man janji ya. Iki Pak Pegino, ah, Pak Pegino. Apa ada? Maksud ci, Keng? Pak Pegino. Pak Pegino. Iki wedange. Iki wedange. Kita buka, cang. Buka ci wedange. Buka, cang, baru buka, cang, wedange. Apa, apa, ada, apa, ada? Buka, cang. Buka ci wedangé. Irit nak dini. Maksud ci irit to? Misi bantal besik. Bantal misi besik. Ah, misi sumping. Misi sumping. Misi sumping sik. Sumping sik. Kan mana belut cang sumpingé? Belut ci sumpingé. Isiné tawang, tawang beli, oké. Apa, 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 apa isiné? Amonto misi sumping. Sekan, sekan, sekan ngirit. Nak gumi jani. Pesemuni kan ngirit. Amonto sedeng. Amonto. Ngirit. Cang nak patuh masih gitu. Eh, malu. Maksud ci? Kan amoné. Amoné isiné. Bisa ngena, Cang. Nah, ya. Taplok, Cang. Taplok, ci. Sing misi makinyokan, Cang. Ya, kau lo, ci, ya, bukan. Pakai coba. Ngok, Cang. Kan ngangsut ini. Ngangsut. Buka, Cang, kopi ya. Kopi lah, jadi. Pin sekan irit. Nih, ikan kopi irit tuh. Hah? Gelasnya pun tebal. Gelas tebal. Patuh bungutnya tebal, bungut aja gelasnya. Oh, tuh nyak, nyak, tuh yang urusan bungut sih, nyak. Tuh, kan maro geros nang kopi ya. Geros nang. Maro gerosan. Kok lantas itu? Anak gak enak. Tekan anak gak enak. Pedih di sini ya. Pedih di sini ya. Irit. Anak ke ya, irit. Iya, masih irit. Oh. Cang sing kéto masih maro. Patuh cara cai masih maro. Oh, patuh beli cara cang. Ada PKK ngapang beli kopi ajak sumping né maro tuh. Tulih ibu kén apes gitu gedén PKK itu. Apes gedé. Cang berpikir masih yén ngameli ték baju kebaya né kudang méter nya perlu kain né kal mungkus boté ibu. Bos gitu gedén PKK itu. Apes gedé ya. Nah, oh, kapar gedé misi kopi a cangkir. Kaparan, gedén kapar, masaé kapar ajak cik itu. Misi lantas kopi a cangkir. Gedén kapar, masaé ajak cik itu. Tak beragi nao. Batu sandal tinggi, 750, mau ngincep. Nah, oh, kapar gedé itu. Tok, tak, tok, tek, tok, tek. Tak beragi nao, eh. Tinguntul itu, Dut. Kopi iwas cang di kapar. Kopi iwas. Bos itu gedén kapar, melali kopi di kapar. Erope. Erope kopi di kapar. Ulung ming cekau. Ini cuma jasi erope, san. Apa dah tu? Ngelincok. Ngelincok. Oh. Itu macam di payangan di ukiran sing erope ada kopi ya. Apa dah itu? Ngelincok. Ah, ngelincok. Oh, muncrat ya, itu kan ngelincok. Ngelincok. Tinguntul sing dadi kopi kan maca waé. Mon. Nguntul ibu Pak, Pak Prowinong nih. Cek ada gedang gedé dan dua di mata tuh. Gedang, gedang. Gedang. Jati gedang kok. Ayo gedang itu. Gedang apa? Gedang apa? Cek mar gedang, jangan ada gedang buang bule lah itu mata waé. Gedang. Gedang. Berpikir, cang. Adi bisa berpikir, dia. Yén cang pulas, yén gedang né nepén, bedak sesak, kadén corona, boy. Duh, yang nepén gedang. Yang nepén gedang itu. Pusing dia gedang, gedang. Apa dah itu? Yuk, tadi. Jangan sebenarnya inong, jangan ngayah dah situ. Masaja, eh. Ketiban pemai. Ketiban, ci. Mai. Oh, tiban. Aku hujan, ah. Hujan nang bodas bom sing itu. Sing ada kopi kan ngirit. Jani bos sedia tenda sekarang dong. Pidan sing sedia tenda, nak. Sedia tenda. Pidan PSBB tu jani bong ngidang bin bedik, ngidang ngecek-ngecek. Nah, kekudon lah gitu. Wis kat konai. Kalau pergi non nu ngirit ngidang mimbuh liku bin besik pidan ajak telu jani ajak empat. Kan kok pergi no ngirit. Ke bengirit katane. Ya walau bengidang memargi ini demen ati sing gitu. Oh, ngidang memargi. Ngidang jani raga ngaturang ayah. Nah, saja. Cang lah ngaturang ayah ajak ci. Adi bisa cang abli lah ajak cang. Oh, ya gumi corona tiban ke kene jani pen ke kene jenang cia. Cuk. Ku nak stok ku pacau amune. Ngeruh, pidan nu truna, jani nu masih truna. Yen sae gobo truna. Yang, cang, cang kong lah panak, ci nu masih truna. Mimi, Dewa Ratu. Ajum, kena si ajum. Masang corona, sing ilang alih gaé, ngaé YouTube, kolon ya, weh. Kenahne dadi YouTuber, kenahne dadi bintang film. Yén cai sing ja bintang film, binatang film, ci mara cocok tuh. Beli jak bes menghina. Da ja ngorang cang menghina, nak cai demen membinatangkan diri, ci Tut. Adi bisa cang. Iwasang nak Instagram, Facebook cai né tu. Apa Instagram? Yé nak main gitu, nak konyang kal mabalih di seluruh dunia. Konyang mabalih seluruh dunia, mabalih bumi macanggih. Ah, beli tu sing pikiran beli sing wong tu. Uli di atas kan ci membinatangkan diri, ci Tut. Nyén adan. Ijo ada unduk, nak madan lu jo adané nyén Godél Bukiang. Tu nak orang-orang beli. Aduh, aéng masih bolon ngaé TikTok, bolon gedang gending. Kenah né boy ya dadi selebritis, kalau jenang mah kalau selebgram kéné aduh. Mancang pun bang jiban sing menggaé untuk mengisi kekosongan kita ngibur diri. Pang sing, iraga ngibur diri merugikan orang lain, kan pelih. Sangkaning dong pelih mah ci sing lakuran nang jadiné. Nah, ci demen membinatangkan diri, nak onyang, nak benar nyén. Cang sing lakuran nang jadi. Maksud ci kén? Ulian sing lah. Kan benar, eh? Eh, sing sekan cang betakon jadiné. Bani man tepuk cang sing aneh-aneh nya ada tuh nih, luh tuh. Jadi dia ngatén orang tuh. Kalian ngatén sih tuh. Iya. Duh, né luh tuh nyata tuh nak désa, coba. Nak désa. Sekan ci kali nganten né, ai sekan cang ngobrol né. Nah, terus malu anu ci né, bijil ci sekan ci kali nganten né. Nah, anu tuh. Ini maksud ci. Anu, cang. Tadi pesu belah ci tuh. Kéné. Eh, sing di barak kata ci kéné. Eh, anu apa adané? Anu apa? Eh, sekan bayu ci naé. Pape, pape, ya. Ih, Déwa Ratu. BHP ada tuh. Ini boci boban ci cara jani ini. Mula ci madagang kasur kan teman ci, eh. Paling ci nginang ngaja nang ngelodang nih mula sengalé. Jadi kalian nganten, kulon boy. Bangwang itu. Makanya mesti luh ci ini belin ci dulé. Oh, beli yang jodoh. Cang modern itu. Modern itu? Uli di umah, uli dimakan. Uli di umah, uli dimakan. Cang pulas di pilai nung, sing pulas cara ci, pulas ci di padel orang ci baje. Wih, agem nih. Aku uli adan di hotel, hotel ijo pulas sing di padel. Cang léak pulas cang di pilai. Kok menulis cang nak menturiskan diri, cang ci membinatangkan diri, ci. Kang Wang, nah gitu, janganlah gitu, Kang Wang. Itu kawan ci banje. Oh. Karena kéné beci sing lah, ulah nang kulon ci. Beli bas gagah, pulas di pila, pilanya, pulas ini tuh. Belanjaan lah ya. Lah, pila. Lah. Jo. Tuh. Tuh, jo. Tuh. Eh, tuh, jo. Eh. Eh. Eh, pila nak enak. Pameran. Yang penting kan cang, udah ngelah tanah, jadi ngen, kada membangun, cang sing nawang. Besok lah, jadi sesak lah. Baru, baru, itu kena tuo, ada. Kita nempun tiang syukur, tiang liu, makin nak sesak. Sing ja sesak ulian corona, sesak tembok pilah. Yo, beli bawa ni kena gua ada. Malih nyuh terus beli ni. Di cang kan berpikir modern, cakep. Cara Cina, masuk ke dalam nu, masih ke Tegal, eh. Mesti ngalih tukang penek, kalau anci. Di cang kan apa suruh secatut. Habis. Habis, semuanya bisa dimudahkan oleh uang, kan gitu. Oh, semua dimudahkan oleh uang gitu. Mudahkan. Cara pikir modern lah, ada wajib. Nah. Maksud Cina itu kayak? Semua dimudahkan oleh uang. Bin mani ada egen-egen yang beli sing oleh nyamuk daya, sing pragat, ya, beli, ya. Jadi sing ukur, jadi sing pesugihan sama ukuran. Maksud Cina? Yén beli bin mani ada egen-egen ngelah gaé, sing ada nyamuk daya, sing pragat, ya, beli, ya. Meh kéné banyak. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sepengné sing dadi tolih. Aduh, apa sih? Cang tusing makangang, mara idup cangé lacur, tiang tusing lebihan tutur. Pinter beli. Sing kira cang. Hah? Asin sih kayaknya tuh. Asin iki cang ini. Uli-uli di lima cing ni deh, ora. Eh, dak iden, anu. Iden, iden. Eh, sekon, sekon cang ni, cang nak begitu, tatu pidane, apa tatu sini? Ni nyet cing, apa nih, kita malu? Ya. Né, Bo. Nah. Né, Déwa Ratu. Né lengan apa sang sotong né, tuh. Ci bas médé né, Tut. Apa yén jelema lengan namun sakan wantil itu bangus misi kéné, Tut. Oh, bangus sing itu. Ci carang sotong apa ci né nu? Yén carang sotong. Yén ci menyek ngaé naga di lengan ci né, Tut. Hah? Kuang nak ngaé kanan naga né, Tut, ngidang. Sing tak kan naga. Beli orang beli sang sotong. Yén nak ngaé naga dini. Bulat pijal adéné, Tut. Mengkéngkén né naga bang karang amoné, Tut. Ini jangan ada berdua nih. Bos pilih dari lemon nih, Bang. Yén lima jenik, do naga jangan. Apa, Jang? Yén lima jenik, bila ini lindung tadi. Oh, ci mula menyek lindung ya, nih? Ah, Kang Bang, Jang. Bunga, misi jam. Maksudnya? Kalau tidak setengah jam nih. Ah, bunga, misi. Oh, artinya, Bu. Nak matato, nak seni. Tato seni. Ah, sing yo, kalau mau tato bawa gedé. Nah, ambil sang sotong, beli gedé, yuk, sing ada di seni. Kita beli gedé, yuk, mul sama delan. Jelema pas lebihan inspirasi. Inspirasi. Mirip né, rerama ci pas liu inspirasi di pidan ngaé ci né, Tut. Nganggo kéné lekad né. Pasti godél pidan saja inspirasi né, Tut. Hah? Nganggo kéné jenang ci cak, Tut. Oh, bisa tuh, Rak. Bisa tuh, Rak, inspirasi. Maman, mama, jangan, jangan, bu, bapak, jangan. Ya, orang ci, Tut. Mama, jangan, bapak, jangan. Nih. Oh, mama, kolon. Yén ci cocok mé, nanang, cocok, cocok mama, papa. Mana gitu, Reno? Mé, mé, cocok mé, nanang, cocok nang, cocok nya, alifin goban, ci. Biasa jangan teka liwat. Mak, mak, mama. Gitu, jangan ke rumah. Kan gitu tuh. Apa yang dipedarkan nasi, mé? Aduh. Ci kena ci tuak né kalau kolon ci moh itu. Oh, gitu. Pesawat tes mé jange. Mama ci, eh. Oh, mama, eh. Niki kan mama ci. Sana Wayan Sukerta kita ada. Ya, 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 ya. Hah? Ya. Wayan Sukerta. Oh, Sukerta ada ci tuh. Ah, mé godél orang beli. Mun balik-balik, puji godél bukian. Eh, iya nih. Taruh adi godél orang ini, Pak. Kan ada samaran. Nih, beci sehat. Ini Wayan Sukerta, kita ke mama. Mama, ci, ya. Itu coba ungkapnya kan, gebah, eh, apa gebah, eh. Kan pasal, eh. Lu ya pesak lengis kita aja. Aduh. Yén jelema modern, nu sing lapes lengis, salam, sandwich, spaghetti, niki coba mana, Tut? Itu kan nak merugikan diri sendiri. Iya. Jangan pin yo, mama jangan masak sambal kerang, sambal nyup. Yang penting kan bisa untuk mengisi kekenyangan. Boleh. Maksud ci tuh? Artinya yang penting misi isin basangnya kan. Taji, taji, taji. Nah. Dong sing ingatkan waktu, ci jadwal, nah, dong sing ingatkan waktu, ci jadwal, ha? Jangan bemurin situ. Jani petoyan nak telung bayi ngadang, sing beranang, dek sing apa katakan taji main nih. Ini dagang taji ya. Taji, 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 taji. Eh, Kunto, kumis lelawah, benar, weh. Eh, kumis lelawah. Iya, gitu. Eh. Neng, di sana. Ah, godél mukian, eh. Otot onyang, nak terkenal adan si godél daripada Sukerta. Saya tahu cang kakau na godél, kadang apa ya kontes, cang daripada apa ya kini. Oke, kira kini request. Ada, ada apa ya kontes, cang daripada misi pekabut cara sumping, cang ini. Taji. Ah, Taji. Ayo, di jang, nyen di sana. Siapa di sana? Ini, itu, ya. Dong, sing kena, bang, ingatang aja. Eh, mati bungut, yo, eh. Mati bungut, yo, eh. Mati bungut, boy, Mas, eh. Ah, petang, petang, di bawah itu. Mati bungut, boy. Mati bungut, boy. Ada kabin, Mas, eh. Mau perawat. Engkén to, engkén to, bungut cang perawat aji, kata macam-macam ci temes kan artinya, nah. Wih, lagi nyemes. Eh, cek kaplokin rasanya, oh. Engkén to, cang lagi keplok ci kata macam-macam. macam ci selung kan lagi ya. Wah, itu. Cekikih mesti. Cekikih ya, cik itu. Macam-macam pasal cak tandus cak amah kan lagi ya. Wéh, lu ba injil. Eh, lu ba ketat. Ketat pasang, celak ngis cang nasi banyak. Nah, kan, jangan lagi celak ngis, kok. Eh, lo mati bungut boy, mati bungut boy. Mati. Ngomong perwatahan. Celak bungutnya mati kayak. Sing ya gitu. Oh, gedé, gedé bungutnya jadi nongol. Adi gedé bungut kamu jadi. Pekat jadi baning ada orang ayah. Oh, not pekat-pekat bungutnya jadi not, not. Sing kéto tawang, mik nak jejeh, nak jegég ka pesu tawang. Oh, mik jejeh. Wéh, liak, ngudiang di pura memeang. Mik, eh, mik, eh. Mik, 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 mik. Nah, tuh. Nemu modél sing nawang mik, kok mik, ah. Sorry, nak yén mik nawang, cang lah bungut itu. Yén mik, mik dong. Lemo désa, main ke kota nih, dong. Macam-macam. Oh, nonton, pekat-pekat, mun nonton. Dah, Jil. Inggih, titiang. Tembas makelo. Aku cacak. Ni? Inggih, inggih, nyén, Tut. Nyaman sini, Tut. Sayaga, Ido. Yén suba kéto ngayang, ngayang, ngayang. Maksudné kén ngonyong, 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 ngonyong. Itu maksudné. Artiné ngoyong, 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 ngoyong. Ngonyong, ngonyong, ngonyong. Ah, inggih, titiang ampun.